Teman-teman, bagi pemilik mobil Toyota Fortuner ya, bila ada suara aneh di kabin mobil seperti air dalam galon itu loh, yang kocak-kocak gitu ya. Awalnya sih saya kira dari BBM yang ada di tangki ya. Ternyata bukan. Ternyata asalnya dari sini teman-teman. Coba kita buka karet penutupnya ya teman-teman. Nah ini airnya mengalir deras ya. Ini kemarin kurang lebih hampir terisi 1 liter ya. Kemungkinan air ini berasal dari karet-karet yang ada di pintu mobil ya, yang di atas sebelah luar itu ya. Mungkin sudah tidak begitu elastis ya, akhirnya airnya masuk.